Nyang jeuet bak ôn kayèe pajoh ôn kayèe, nyang jeuet nibak bangké pajoh bangké, nyang jeuet bak boh kayèe pajoh boh kayèe sampoe brôk boh kayèe nyan. Dipajoh, dipajoh lé ulat nyan. Dan ulat, ateueh nama ulat tanyoe luwat. Leubèh-leubèh ulat pajoh bangké, leubèh-leubèh ulat gatai. Menjijikkan ulat nyan. Dipajoh, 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 watèe ka ipajoh, ka trôk masa troe di uleue lhat, nyan ka meulai keu iyup, nyan ka ipuasa. Hôi beudôh ulat nyan, jak meugantung bak bak kayèe ôn-ôn thô, bak bak kayèe nyang hana troh ureueng, nyan inan meugantung-gantung droe. Meunyoe basa Aceh kheun balum, meunyoe basa Aceh kheun keupong-pong. Iéh nan meuuroe-uroe, iéh meuminggu-minggu. Watèe ka trôk masa uroe raya ulat meutuwah nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan cit keulieng-keulieng tu, ngieng-ngieng. Na ka nyang hana mubah seuteulah Ramadhan. Nyang model mantong meulakèe, mantong galak keunoe, tok, tok, tok. Huh, mantong. Nyang uleue lhat nyan. Mantong galak meudahoe daripada mubi. Artinya, hana perubahan ureueng seuteulah Ramadhan. Hana mubah akhlak ureueng seuteulah Ramadhan. Padahai Ramadhan nyang ka likot mencetak manusia yang berpuasa di dalamnya penyabar yang pertama. Ka tasaba theun ngon grah, tasaba bèk jeuet hawa nafsu di depan, tasaba bèk bateue pahala puasa. Tetapi setelah Ramadhan hana perubahan. Maka Ramadhan ureueng nyang puasa baroesa adalah tabiatnya uleue lhat atau ulat sawah. Satu. Nyang keudua, ibadat geutanyoe Ramadhan baroesa tamsilan ulat. Ulat, bèk tapeugah le that ulat, na lhèe macam mantong, ulat dari ôn kayèe, atau ulat dari sayur-sayuran, dari ôn rumput, ôn ubi, ulat dari boh kayèe, ulat dari bangké. Nyang jeuet bak ôn kayèe pajoh ôn kayèe, nyang jeuet nibak bangké pajoh bangké, nyang jeuet bak boh kayèe pajoh boh kayèe sampoe brôk boh kayèe nyan. Dipajoh, dipajoh lé ulat nyan. Dan ulat, ateueh nama ulat tanyoe luwat. Leubèh-leubèh ulat pajoh bangké, leubèh-leubèh ulat gatai. Menjijikkan ulat nyan. Dipajoh, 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 watèe ka ipajoh, ka trôk masa troe di uleue lhat, nyan ka meulai keu iyup, nyan ka ipuasa. Hôi beudôh ulat nyan, jak meugantung bak bak kayèe ôn-ôn thô, bak bak kayèe nyang hana troh ureueng, nyan inan meugantung-gantung droe. Meunyoe basa Aceh kheun balum, meunyoe basa Aceh kheun keupong-pong. Iéh nan meuuroe-uroe, iéh meuminggu-minggu. Watèe ka trôk masa uroe raya ulat meutuwah nyan, meujungok lé phôn ulèe u luwa. Nyan geuhah punggong, barô meukuprak sayeuep. Watèe ka jeuet geuhah sayeuep, maka geubalek nan lé Allah jeuet keu kupu-kupu atau bambang basa Aceh. Lheueh nyan beuntuk ulat meurubah kupu-kupu leubèh lagak watèe takalon. Nyang keulhèe makanan ulat kon lé jak pajoh boh kayèe, kon lé jak pajoh bangké, kon lé jak pajoh ôn kayèe. Pat idong teungku? Bak putih sari, bak bungong-bungong nyang na madu. Nyoe keuh makna ureueng puasa Ramadhan nyang geucok tabiat ulat, nyang dari phôn gobnyan kureueng paih, dudoe geutaubat nasuha dalam Ramadhan, geuibadat lam Ramadhan, seuteulah Ramadhan meutamah jroh watèe uroe raya, sehingga meusambông-sambông keubaikan sehingga gobnyan maté. Maka seulama Ramadhan nyan geukira gobnyan Ramadhan ataupun puasa tabiat ulat nyang meujadi kupu-kupu. Ma'asyiral muslimin, kaum mak, kaum ayah.